ágætu áheyrendur. Ég þakka sagfræðingafélaginu kærlega fyrir að veita mér tækifæri til þess að kynna nokkra niðurstöður og rannsókn sem ég hef verið að gera síðustu árin. Á því efni sem var okkur Íslendingum stórkostlegt áfall og áhyggjuefni því að sannleikurinn sá árið 2008 þá gerðist eitthvað stórkostlegt eða jafnvel ógvænlegt í íslensku þjóðlífi. Það mátti ég að segja að það hefði orðið siðrof. Og þá leit út fyrir að íslenska þjóðin er læstinn í skuldafangelsi mörg ár eins og ýmis eiland hafa verið, Haiti og Puerto Rico. Þannig að þetta var fyrir okkur öll sem að horfðum á þetta mikið umhugsunarefni. Ég ákvað að taka mér tími að hugsa hvað hefði gerst og reyna að skilja það og reyna að brjóta það til mergjar í staðan fyrir að rjúka strax út með einhverjar niðurstöður til bráðabirða. Og Íslendingar í sínu angist stofnuðu til rannsóknarnefndar sem að skilaði skýrslu í apríl árið 2010. Og þessi rannsóknarnefnd, hún komst að ýmsu, skýrslennar mjög fróðleg og megin niðurstaða rannsóknarnefndarinnar, skýring rannsóknarnefndarinnar á bankahuninu er þessi sem sjáum á skjánum að bankarnir hafa vaxið og hratt og þeir hafa orðið og stórir fyrir landið. Ég er þeirra skoðunar að þetta sé út af fyrir sér rétt en þetta sé ekki öll saga sögð, þetta sé ófullkomin niðurstaða. Og ég held að séu augljósar röglegar ástæðu til þess að þetta sé ekki fullnægjandi niðurstaða. Því að stærð bankana umfram getu Seðlabankans og fjármálaráðuneytisins til þess að hjálpa þeim var nauðsynlegt skilyrði fyrir bankahruninu. Hús getur ekki fallið nema að hafa náð einhver ákveðna hæð en það ekki nægilegt skilyrði fyrir bankahruninu. Húsið fellur ekki bara því að það stórt, það fellur út af því að það of illa byggt, það stormur, það jarðskjálftar, það einhver atvik sem valda því að húsið falli. Þannig að við þurfum að gera greinamun eins og heimspíkingar vita á nauðsynlegum skilyrðum til einhvers atviks og nægilegum skilyrðum til einhvers atviks. Glasið brotnar af því að glerið brothætt, það alveg rétt. En það segir okkur ekkert þetta hverju ákveðið glas brotnar. Það brotnar okkur sem einhver kastar í gólfið. Þannig að við þurfum að gera greinamun á tvenns konar skýringum, annars vegar skýringum eitthvað sem brothætt eða viðkvæmt og hins vegar hvað gerist, hvaða atvik verða til þess að viðkvæmt og brothætt ástand verður að fullkomnu falli. Og þegar við horfum yfir sviðið þá sjáum við að mjög margir bankar, jafnvel í löndum sem höfðu mikla og víðtæka reynslu af bankarekstri, eins og Sviss, hefðu fallið ef þeir ekki fengið aðstoð frá útlöndum. UBS, sem í landi, sem hefur 100 ára reynslu af bankarekstri, fjall ekki einu sinni, heldur tvisvar. Það fjall einu sinni fyrir hrunið, þá eruðu The Sovereign Fund eða sérstakur sjóður Singapúr og fleiri að bjarga UBS og síðan var UBS bjargað svissneska ríkinu í hinn alþjóðlegu fjármálakreppu og kostnaður fyrir svisslendinga var að þeir urðu að gefa bandaríkjamönnum upp nöfnin og öllum innstæðueigendum bandarískum í svissneskum bönkum. Með öðrum orðum, UBS var bjargað með afarkostum. Og þetta var í þessu landi með þessari miklu reynslu af bankareistri. Danske Bank hefði fallið ef að Danski Seðlabankin hefði gert gjaldeyrisskipta samninga við bandaríkjamenn og RBS hefði líka fallið og RBS í rauninni enn fallið vegna þess að enska ríkið á enn 80% í bankunum er ekki treyst sér til að selja það á einhverju verði sem var í viðunum. Spurningin er þess og þessi hvers vegna fengu þessir bankar hjálp svo að þeir féllu ekki en íslensku bankarnir fengu ekki hjálp. Og í skýrslunni sem ég eftir að kynna betur þá tel ég að það séu 5 ákvarðanir sem voru teknar erlendis sem skýri hvers vegna íslensku bankarnir fengu ekki hjálp.
fyrsta ákvörðunin var að erlendu vogunarsjóðarnir, eins og þurfti ekki að koma neinum óvart, völdu úr veikasta dýrið í hjörðinni. Önnur skýring sú að Evróski seðlabankar ákveði snemma árinu 2008 að láta ekki innri markaðin ná til Íslands. Þó Ísland hefði góðri trú gengið inn í innri markaðin 1994 og farið að hefja alls konar rekstur sem var leifulegur í þáttöku í innri markaðinum, þá lokuðu Evróski seðlabankar á fyrirgreiðslu til Íslands og lokuðu að á innri markaðinum og voru þeim gramir fyrir innlánasöfnin og fyrir ástarbrefið sem er lögðin í Evrópska seðlabankan. Þannig að íslensku bankarnir voru, eins og Ásgeir Jónsson segir í sinni fróðlegu bók, eða sinni tveimur fróðlegu bókum, eins og fjallalömb, móðurlaus fjallalömb, sem voru að reyna að sjúga mjólk úr kindi sem voru ekki mæður þeirra, þeir voru ekki dilkar sem áttu mæður. Munaðarlaus. Bandargemennirnir, eins og komast að, höfðu misst áhuga á Íslandi. Þeir höfðu verið okkar bakhjarl og stuðningsaðri lengi. Bretar ákvöðu að loka tveimur breskum bönkum, leiðu björguðu öllum öðrum breskum bönkum með 500 miljardar björgunarpakka. Þessi tveir bresku bankar áttu að sameiginlegt að vera eigu Íslendinga og lokun annars þeirra var til þess að Kaupþing féll vegna lánasamninga. Leið og KSF var lokað á Bretum, þá hlaut Kaupþing og Ísland að falla að tók bara einn dag það dauðastríð. Í fimmta lagi beittu Bretar hryðjuverkalögum gegn Íslandi og þessi litla friðsala þjóð sem á ekki einu sinni her og hefur lifað hér út á Dumsafi og fjarlæðin hefur eins og Bjarni Benediktsson verið hennar besta venn, sá sig skyndilega á listum frá breska fjármálaráðuneytinu samtök og þjóðir sem að væru undirorpin hryðjuverkalögum, sanctions. Þar voru þjóðir eins og Norður-Kóru og Súdan og samtök eins og Al-Qaida og Talibanir. Þetta var þjóðinni mikið áfall að sjá þetta. Ég ætla enda ekki að fjölu það mikið vogunarsjóðina því að það máli segja að framkoma þeirra gagnvart Íslendingum var alveg eðlileg. Þeir voru vogunarsjóðir. Þeir voru að reyna að leita veikasta hlekknum. Þeir gerðu alls konar áhlaup á Ísland, á krónuna og á bankana og það er þeirra starf. En hins vegar má segja ýmislegt það. Það getur til með skuldatryggingar álagið. Það hækkaði vegna þess að vogunarsjóðirnir höfðu ákveðið að gera Ísland að skotmarkið. Þið sjáum við þarna bæði Árás olíusjóðs Noregs sem að var til þess að skuldatryggingar álagið á íslensku bankana hækkaði fyrst. Og þið sjáum við líka hvernig skuldatryggingar áræðið hækkaði mjög mikið í geysis kreppunni þegar að ákveðið hafði verið að gera annað áhlaup á Ísland og íslensku bankana. Hér sjáum við líka annað línurit sem ég fróðlegt. Þið sjáum við hvað gjaldeyrisskiptasamningarnir sem Seðlabank Íslands gerði við norrænu seðlabankana miðjan maí 2008 hafði mikil áhrif til þess að lækka skuldatryggingar álagið. Þeir snar verkuðu þessi gjaldeyrisskipta samningar sem við gerðum við Svíþjóð, Danmörku og Noregi til þess að skapa tiltrú. Síðan sjáum við hvernig skuldatryggingar álagið klifrar upp aftur og það er auðvitað vegna þess að evrósku seðlabankarnir neituðu að gera samskonar gjaldeyrisskipta samninga og að bandaríski seðlabankinn neitaði að gera samskonar gjaldeyrisskipta samninga. Ef þeir hefðu hins vegar gert þessa gjaldeyrisskipta samninga, þá hefðu vogunarsjóðirnir sem voru bara að vinna sitt verk og er ekkert siðferðilega ámælisvert við það, þá hefðu þeir hætt við að gera áhlaup á Ísland, þetta sem þeir séð að við vorum með nægilega mikið af lausafé. Þannig að okkar örlög, þegar við förum og höldum að við séum fullgildur aðili að innri markanum í Evrópu, verður að við verðum fjallalömb en ekki dilkar. Við verðum munaðarlaus. Þetta var fyrsta ákvörðunin á vogunarsjóðum. Önnur ákvörðunin var svo ákvörðun Evrópska seðlabanka að neita allir í íslenska seðlabankanum lausafé fyrirgreiðslu í þessum miklu lausafé vandræðum íslensku bankana sem voru samskonar lausafé vandræði og annarra banka í Evrópu.
Og ég held að það með ég alveg tíma setja þessa ákvörðun, hún hafi verið kvöldverði, sunnudagskvöldi 4. maí í Basel með seðlabankastjórum G10 ríkjana. Það sem að alveg ljóst hvað hver maður sagði. Ég hef rætt við tvo af þeim mönnum sem voru í þessum kvöldverði. Þeir sögðu mér auðvitað ekki hvað verið sagt í kvöldverðinu, þeir sögðu mér bara sína skoðun. Það voru sænski seðlabankastjórinn Stefan Yngves og enski seðlabankastjórinn Mervyn King. Þeir sögðu mér báðir að ástæðan til þess að þeir voru á móti að veita að lausa fyrirgreiðsluna var að íslenska bankarnir væri ekki sjálfbærir, þeir hefðu vaxið allt of mikið, en auðvitað svari við því, þeir hefðu orðið sjálfbærir ef seðlabankakerfið hefði ákveðið að vera bakhjart fyrir bankana eins og vera bakhjartar fyrir önnur ríki. Við vorum með öðrum orðum munaðarlaus, við vorum fjallalönd. En það var tvennt sem átli auka gremju þeirra og kom vel fram hjá Yves Mersch sem var seðlabankastjóri Lúxemborgar og Welling, seðlabankastjóri Hollands sem að seðlabankunum evrósku gramdist mjög að Íslendingarnir væri að ryðjast inn á innstæðusöfnuna markaðin í Evrópu og ná í viðskiptavini frá gömlum hefðbundum bönkum og bjóða hærri vexti meðal annars vegna þess að þeir voru tæknivæddari og þá var ódýrar að reka bankan en einnig vegna þess að þá vantaði lausa þegar fengu það hvergi annars staðar. Þannig að það var mikil gremja hjá keppinautum íslensku bankana í Evrópu. Og seðlabankunum fannst líka að innkoma þessara nýju banka sem hefur ekki greitt neitt lengi í kerfið, það ógnaði innstæðu tryggingakerfinu sem væri vart á þessum viðsjálfum tímum. Og síðan voru þeir líka gramir við því að íslensku bankarnir nýttu sér reglur, þeir brutu enga reglur, en nýttu sér reglur til þess að selja evrópska seðlabankanum veðbréf í endurhverfum viðskiptum og þetta voru meira minna veðbréf sem hefur með hugkvæmst að gefa út hverjum á annan. Og þetta, Davíð Oddsson skýrði þessi veðbréf ástarbréf því að það var ekkert á bakuð annað en skuldbinding frá einum banka borga öðrum og öfugt. Og þeir voru konum með býsna mikið af þessum pappíri sínum inn í evróska seðlabankan. Þetta gramdist seðlabankastjórunum mjög mikið. Þannig að það tiltölulega auðvelt að ræða eða lýsa því hvað var rætt í þessum kvöldverði seðlabankastjóra G10 ríkjana í Basel 4. maí 2008. Síðan hefur ýmislegt komið fram síðan. Fundargerður Englandsbanka hefur verið gerður opinberar og það sést þar að Englandsbanki vildi ekki að Íslandi yrði fjármálamiðstöð. Nú þarf að vísa að gera greinamenn á tvenns konar fjármálamiðstöðum. Önnur fjármálamiðstöð eins og sú sem að prófessor Mikael Karlsson var fyrsti talsmaður fyrir í greinum í vísbendingu 1987 til 1988 og hann kallaði það fjárhæfi. Og það var sama hugmynd og ég lék mér að í bók sem var kölluð hvernig getur Ísland orðið ríkasta land í heimi. Það var hugmyndinu það að bjóða út af fyrir sér lágar vexti en hagstætt skattaumhverfi og trúnað við viðskiptavini til þess að fyrirtæki og fjármagn teldu sér hagi því að geyma peningarnir sína á Íslandi. Eins og í Jersey, Guernsey og ýmsum öðrum löndum. Það hugmyndinu fjármálamiðstöð sem fjárhæli, hugmynd Mikaels Karlssonar, hugmynd sem í rauninni kemur úr heimsbyggi Háskóla Íslands. Hitt sem bankarnir gerðu, það var að nýta hið góða orðspor Íslands erlendis og þannig hagstæðu lánakjör til þess að taka mjög mikið að lánum og víkka starfsemi sín út og færa kvíarnar út til Norðurlanda. Það allt önnur hugmynd fjármálamiðstöð en svo sem að við Mikael Karlsson höfðum mælt með. En það var sem sé andstaða við þetta hjá Englandsbanka og eflaust líka hjá Evrópusambandinu. Þannig að seðlabankastjórarnir þeir komast að því sem ekki mikil speki og liggur alveg augum uppi að án utanumkomandi hjálpar voru íslensku bankarnir ósjálfbærir. Þeir eru vaxið svo mikið að það þurfti eitthvað meira til en seðlabankan íslensku og fjármálaráðuneyti til þess að halda þeim á floti þegar að kæmi lausafjárkreppa eins og kom hjá BNP Paribas í ágúst 2007 og hertist á allt árið 2008 með þroti Bear Stearns og síðan með þroti Lehman Brothers.
Þá vaknar þetta spurningin að því að okkar grannríki eru Bretland og Bandaríkin. Hvar voru þessi ríki? Af hverju vildu þau ekki rétta Íslandi hjálparhönd í þessum hremmingum? Ég held að þegar við horfum um öxl á sjáum við að það til eitthvað sem heitir bandaríska öldin í sögu Íslands. Og Bandaríki voru ekki áhuga sem Ísland til að byrja með. Þau hefðu keypt Alaska 1867 og síðan voru þeir sem bandarískis útþenslu sinnar gerðu samkomulag við Danmörku að kaupa líka bandarísku jómfrúreyjar en það var fellt í Bandaríki þingi 1868. Samningur Alaska kaupin voru samþykkt en samningur við Danu að kaupa bandarísku jómfrúreyjar hafa felltur og síðan hafði Seward utanríkisráðherra Bandaríkjanna gert skýrslu það hvort Bandaríkin ætti ekki að kaupa Ísland og Grænland. Og þegar þingmenn fengu spurnir af þessari skýrslu þá var skellir hlátur í Bandaríkjaþingi. Og þingmenn risu upp hver af öðrum og sögðu er það virkilega hugmyndin to buy the glaciers of Greenland and the geysers of Iceland. Þeir töldu að hér væru bara einhver auðn og hefðu ekki mikinn áhuga á því að kaupa Ísland. Og hugmyndirnar að kaupa Ísland og Grænland, þær voru lagðar á hilluna eftir að þær hafa verið hlegnað niður í Bandaríkjaþingi 1868. En á 20. öldinni þá öðlaðist Ísland hernaðargildi. Og einn af fyrstur til að benda á það var Vladimir Lenín í samtali sínu við Hendrik Ottosson á þingi Kominterns, öðru þingi Kominterns í Moskvu 1920. Hendrik flutti ræðu fyrir framkvæmdastjórn Kominterns og sagði já, ég ekki viss að þeir viti mjög mikið Ísland en þá greip Lenín frammi fyrir honum og sagði nei, nei, þú mátt ekki halda það, hér eru staddir allir helstu byltingafóringir í heimi og við vitum ýmislegt Ísland og eitt af því sem við vitum Ísland er að hernaðargildi landsins sem stór aukist vegna kafbáta og flugvela og yrði þessna mjög mikið ef það yrði stríð á Atlantshafi. Og þetta var auðvitað lauk rétt hjá Lenín og þetta var svipað og Karl Haushofer sagði og Winston Churchill vitnaði í stríðsögun sinni þegar Karl Haushofer sagði Ísland er á þessum tímum okkar eins og skammbyssa sem beint er að Bretland og Bandaríkjamanum. Sem þýttu auðvitað að Bretar og Bandaríkjamanur eru að koma í veg fyrir það að einhver annar fengi þessa skammbyssu í hendurnar. Þannig að Bandaríkjamenn við þessa breyttu tækni og við aukna þáttöku sína í alþjóðamálum eftir einokunarstefnan hafði þokað, fengu áhuga á Íslandi og gerðu herfundarsamning 1941 og varnarsamning 1951. Og Ísland var í skjóli Bandaríkjana, höfðu öflugan bakhjarl 1941 til 2006. Þetta bandaríska öldin í sögu Íslands. Og við fengum tvöfalt meiri Marshall-aðstoð á mann heldur en Holland sem að var næsta landið til að fá mest á mann og það þráttur að Holland væri allt í rústum en Ísland ekki. Og það var meðalans vegna þess að íslensku ráðamennitir, þeir voru gengu mjög hart fram að tryggja hagsmunni þessara fámennu fátæku þjóðar. Þeir báðust ekki afsökunar á sjálfum sér, þeir kiknu ekki hnjáliðunum þóttir herðu útlenda tungu talaðar. Og við fengum talsverða lánsfjárfyrirgreiðslu og við gátum fært út fiskveiðilögsöguna þrátt fyrir andstöðu þessa öfluga ríkis sem var hérna næst okkar og hafði mesta flot í heimi. Það olli stórkostlegum möguleikum og lífskjarabótum á Íslandi að við skildum hafa þennan spriklandi fisk á Íslands miðum. En bandarísku öldinni lauk upp úr 2000. Asíulöndin beindu Bandaríkjunum að Kyrrahafi, ráðstefnuríkin fjarlægðu rússahættuna sumradómi og hryðjuverka árásin á New York 2001 breytti líka við þorfum. Og ef þið lesið fundagerðir í bandaríska seðlabankanum frá árum 2006, þá hlegið á Íslandi. Það sagt, ég veit nú ekki hvort ég á verið að eyða tíma manna í að tala Ísland. Það var nú verið að skamma mig fyrir að fara meiri sér við Nýja Sjáland sem er þó með 4 miljónir íbúa en núna ætla ég að segja smá við sem Ísland og svo voru brandarar á báða bóga hversu lítið landið væri. Og það var margsinnisreitt að minnst okkur til þrisvar árið 2008, oftar í óformlegu símtölum Davíðs Oddssonar og Timothy Kæknes að fá gjaldeyrisskipta samninga við Bandaríkjamenn en því var í öll skiptin neitað. Ísland var eins og Ásgeir Jónsson bendir á í sinni bók, eina vestræna landið
sem Bandaríkjamenn neituðu um gjaldeyrisskiptasamninga í lausafjárkreppunni 2008. Og það eitt sem hann sýnir eftir við hversu neðarlega við vorum á virðingalista Bandaríkjanna. Fundagerðirnar hafa verið birtar og það voru fleiri lönd en Ísland sem báðu um gjaldeyrisskiptasamninga eins og til dæmis Indland og Indonesía en fenguðu ekki. Og í fundargerðunum eru nöfn þessara landa máð út. Það bara eftir krókaleiðum sem eru tekist að komast að því að það voru Indland og Indonesía. En kaflunum Ísland, að það næði ekki nokkur átt að lána Íslandi pening því að þyrfti að lána þessu mikið, hann ekkit máður út. Það bara engin nægilega vitingu fyrir Íslandi til þess að má út land Íslands. Þannig að ég held að það hef verið tekin pólitísk ákvörunum það í Bandaríkjunum að Ísland væri ekki hluti Norður-Ameríku. Alveg á sama áttu það hef verið tekin pólitísk ákvörun 1941 það að Monroe-línan væri þá fyrir austan Ísland. Bandaríkjamenn litu þá á Ísland sem hluta vesturheimi, sem Ísland öðru þræði. Núna drógu Bandaríkjamenn Monroe-línuna vestan við Ísland, á milli Íslands og Færeyja. Og þeir sögðu, við hefum þurft að lána þeim eða gera gjaldeyrisskiptasamninga upp á 10 miljarda við Íslendinga til þess að gera það traustvekjandi. Og hvað hefði þeir að því? Bandaríkjamenn munaði ekkit 10 miljarda. Þeir hafa séð annað eins. Þannig að þetta engin röksemd. Og sú ákvörðun að fela einhverjum skriffinum í bandarísku seðlabankanum að reikna eitthvað út, það pólitísk ákvörðun. Það pólitísk ákvörðun að taka ekki pólitísk ákvörðun. Þá komum við að hinu landinu sem við Íslendingar höfum oft horft til og það Bretland. Og þessi skýrsla var með tilefni til þess að velta fyrir með sambandi landanna í aldanna rás. Ég Hinrik VIII. Og fyrsta fiskiskútan kom til Íslands að því séðverð í nýjannál 1412. Og Hinrik VIII sem hér hann fekk þrisvar tilboðum að kaupa Ísland fyrir það sem ég reikna út að væri cirka 6 miljónir bandaríkjadala en árangurslaust, það hafnaði því. Og Sir Joseph Banks, sem Anna Agnarsdóttir prófessor hefur skrifað mjög fróðlega bækurum, ritgerðir, hann lagði þrisvar til að bandaríkjamenn að Bretar hertækju Ísland en Bretastjórn hafði ekki áhuga. Og eitt af því sem sýndi hvað lítil eftirspurn var eftir Íslandi var að þegar Svíþjóð fékk Noreg sem skaðabætur fyrir Finnland sem rússar höfðu tekið eftir Napóleonsstríðin þá hirtu Svíar ekki að krefjast líka Norður-Atlasafs landana sem höfðu fyllt Noregi frá 13. öld sem voru Ísland, Grænland og Færeyjar. Þeir nefndu bara ekkert að fá þessu lönd. Fræðimenn hafa deilt hver ástæðan en ég ætla nú ekki að fara út í það hér. Ég held nú að það sem að vera ráðið sé afstæða Breta. Bretar vildu ekki að neitt óvinveitt eða sterkt stórveldi réði Íslandi en þeir hefðu ekki áhugaði að ráða því sjálfur. Það var þeirra afstaða í öldum saman. Og í rauninu voru afskiptið þeirra að Íslandi 1914-18 í anda þess og hernámi 1940. Það var gert til að koma í veg fyrir að þjóðverjar eignuðust landið en ekki vegna þess að Bretar hefðu neitt sérstakkan áhuga á því að leggja Ísland undir sig. Hingað kom svo Winston Churchill árið 1941 eftir að Bandaríkjamenn hefur tekið við herveldinni og það sögulegt að þetta í fyrsta skipti sem hann gefur opinberlega sigur tafnið fræga. Hann hafði víst gefið það áður í enga viðtali við Blaðamann Daily Express en ekki áður opinberlega. Þetta kemur fram í bæklingi með myndum sem prentaður var og gefið út í tilefni af heimsókn Churchill. Líður nú tíminn og Skotland verður órólegt. Og árið 2007 mynda skoski þjóðveldissinnar stjórn. Og þetta verður mikið áhyggjuefni breska verkamannaflokksins því að Skotland hafði verið vígi verkamannaflokksins. Og forstaráðherrann og fjármálaráðherrann 2008 voru báðir frá Skotlandi, Gordon Brown og Alistair Darling. Og
hvert var megin stefið í áróðri þjóðleysina fyrir sjálfstæði Skotlands? Jú, það var að það ætti að liggja velmegulega bogi, ag og prosperity, á milli Írlands til Íslands til Noregs og að Skotland ætti að vera hluti af þessum velmegulega boga. Salmond og öðru þjóðir sinna sögðu lítið á fordæmi þessara litlu landa nálægt okkur eins og Írlands, Íslands og Noregs þau búa mestu velsælt í heimi Skotland getur orðið eins og þau þetta var aðal áróðurinn hjá þeim það þarf enginn að segja mér eftir að hafa horta á pólitík í 40 ára þetta hafði ekki haft einhver áhrif á þá Alistair Darling og Gordon Brown Síðan var annað atriði sem hafði eflaust áhrif á þá, það að skosku stórbankarnir tveir, RBS og Háboðs, þeir voru í stórkostum erfileikum, fallættu, í rauninni miklu meiri erfileikum heldur en Barclays og HSBC. Síðan þetta kann að skýra óvild þessara manna í garð Íslendinga, hún kemur fram í það í bók Darlings, sem var ekki til á þjóðabóklunni fyrir ég leitt pantana hingað þráttur að hér sé mikið af sérfræðingum í hruninu sem hafa látið í sér heyra en ég tel að þetta sjónarhorn Darlings hafi skipt miklu máli og mér sagt eftir heimildum innan úr breska kerfinu að Ísland hafi komist inn á borðið hjá Brown í 10 Downing Street eftir að fyrirspurn var plantað í lágaradeildina 1. júli árið 2008 innstæðu tryggingar íslensku bankana Og hvað gerðu Bretar? Þeir hertu kröfurnar fyrir því að færa innstæður Landsbankans úr útibúi í dótturfélag. Það þessi inn í tryggingar breskar úr íslensku tryggingum. hvað eftir annað? Og það hefði sagt að segja ekkert verið neitt tiltöku mál að láta Landsbankan leggja fram helmingin af tryggingunum á móti ICE reikningunum árið 2008 og við hinn helmingin 2009 eins og Landsbankin fór fram á Englandsbanki hefði þurft að veita 3 milljarða lán til þess að vera hægt að gera það en Englandsbanki var að veita svona leynileg lán á sama tíma til næstu Bradford og Bingley sömu upphæðir skýringin á því að þeir veitti geta lána var við þetta gamla sagan fjallalambið og dilkið Móðirinn, ærin, hún hugsar dilkin, hún hugsar ekki fjallalambið. Og það umhugsunarefni líka að það stórkostleg alþjóðleg kreppa. Það mæðir mikið á Darling og Gordon Brown. Báðir gefa sér tíma til þess að hringi íslenska ráðamenn og tala við um það að það vanti ykkur peninga í íslensku bönkunum og það hefur ólöglegar millifærslur til Íslands og svo framvegis ásakanir sem reyndust síðan alveg tilhafi lausar ástandi var svo alvarlegt eins og Geir Horti benti mér á að Gordon Brown var að hugsa á þessum dögum að kalla út herinn til þess að koma í veg fyrir að það er stórkostlegt öngþveiti þegar fólkið flyktist í bankana svo alvarlegt var ástandi í Bretlandi að vera að tala að kalla út herinn en á meðan voru þeir að ringja í íslenska ráðamenn þetta það sem ég myndi kalla algjörlega út úr hlutfalli við vandan þannig að það bjóði eitthvað annað á bak við það síðan gerist það að Bretar loka tveimur breskum bönkum en bjarga öllum öðrum breskum bönkum með 500 milljarða framlagi ríkisins sem einhver var auðvitað að nota til þess að bjarga á skosku bönkunum í heimalandi þeirra Gordon Browns og Alistair Starlings 500 milljarðar breskra punda notaður í að bjarga öllum breskum bönkum nema tveimur breskum bönkum það að segja þeim tveimur breskum bönkum sem voru í eigu Íslendinga Bretar létu mikinn yfir því að neyðarlögin íslensku hefðu falið sem mismunur á milli íslenskra og erlendra innstæðeigenda það var ekki rétt neyðarlögin fólu það ekki í sér Það voru allir innstæðueigendur sem öðluðust forgang í íslensku bankana. Eftirlitsstofnun EFTA tók þetta til rannsóknar vegna þess að eftirlitsstofnanir EFTA og EES, Evrópusambandsins, eiga að koma í veg fyrir mismunun og það reyndist ekki rétt hjá eftirlitsstofnuninni. En af hverju tók framkvæmdastjórn Evrópusambandsins sem gegnir sama hlutverki í Evrópu og eftirlitsstofnun EFTA hjá EES, EEA-löndunum, Af hverju tók hún ekki til rannsóknar þá mismunum
sem var fólgin í því að lána öllum breskum bönkum nema þeim tveimur breskum bönkum sem voru í eigu Íslendinga. Þetta ekki alveg skýr mismunum? Og það var þessi mismunum sem felldi síðasta bankan. Hinir voru fallnir, Glitnir og Landsbankin, en það felldi Kaupþing. Þannig að niðurstaðan í skýrsluminni að hryðjuverkalögin voru gott dæmi pólitíska misnotkun á lagasetningu. Og það sem ég kom stað í mínu rannsóknum var að það til skjal sem tekur af öll tvímælum þetta. Og það tilskipun frá breska fjármáleftirlitinu 3. október til útibús Landsbankans í Lundunum sem bannar Landsbankanum að flytja peningu úr landi nema með skriflegu leyfi breska fjármáleftirlitsins og 3 daga fyrirvara. Og það sem meira var að þessu tilskipun sem var þá háleynileg henni var komið til bakleys sem sáum allar millifærslurnar líkamlega ef svo maður komast það að segja framkvæmdina þannig að bakleys vissi af þessari tilskipun þannig að það var ekki hægt að færa peninga ólöglegu landi það þurfti engin hryðjuverkalög þau voru óþörf tilskipunin 3. október náði þeim tilgangi sem Breta töldu sig þurfa að ná og síðan var engin kerfisleg áhætta af þessu útibúi þeir heldu því fram í vitnaleiðslum en ég átti mitt samtal við Alistair Darling og ég spurði hann á hverju björguðu bara sumum breskum bönkum en ekki öðrum á hverju björguðu RBS en ekki KSF þá svo ég RBS er bresku bönki og ég sagði það var líka KSF og þá kom á hann og það sagði já KSF var ekki kerfislega mikilvægur banki. Það var vísi ekki heldur Bratótt og Bingley. Við sleppum því, ég nefndum nú að geta rífast við hann um það. En KSF, hann segir, þetta var ekki kerfislega mikilvægur banki. En honum var lokað af því að hann var sagt að vera kerfislega mikilvægur. Og það var aðal vörninn fyrir breskum dómstólum að hann veri kerfislega mikilvægur. Þannig að Bretar voru í mótsögnum sjálfa sig. Þarna vorum að ræða greinilega misnotkun hryðjuverkalagana og eins og Mervyn King sagði við mig og leiði mér að hafa eftir sér þetta var til minkunar fyrir okkur að koma svona fram við þennan litla vin okkar í norðri en þessi tveir skosku stjórnmálamenn slóu auðvitað 4 flugur í einu höggi í fyrsta lagi gátu við vilst harðskeittir gæslumenn breskra hagsmuna án teljandi áhættu Í öðru lagi gætu þið leitt athyglunum frá því að björgunaraðgerðir þeirra voru aðgerðir við skosku stórbankana, RBS, HBOS. Og Gordon Brown hafði nú milligöngu það að veita undan þá frá breskum lögum og samkynnis eftir þessu sjónamiðum til þess að HBOS væri tekin yfir á Lloyds sem enn í erfileikum vegna þess að þeir keyptu HBOS sem var svo vondur banki. Og þeir gátu sýnt skotum að þetta Ago Prosperity, velmegunarbógin frá Írlandi yfir Ísland til Noregs væri það sem að Gordon, sem að Alistair Darling sagði í sinni sögum þetta með hróðugur, it has now become the Ago of Insolvency. Núna er velmegunarbógin orðin gjaldþrotabógin. Og skömm eftir að þeir settu hryðjuverkalögin Ísland unnur aukakostningar í kjördæmi sem var næst kjördæmi Gordons Browns og þar var eitt aðal atriðið í kostningabaráttunni. Lítið á Ísland, viljið á Skotland verði svo Ísland. Það var búið að kýla Ísland niður, síðan voru beðnir að líta á sjónina. Og fjórða atriðið er sennilega að þeir hafa viljað ná taki af Íslendingum og í því sambandi er hægt að benda á það að Kaupþing safnaði Edge-reikningunum í útbúi bæði í Þýskalandi og Svíþjóð þannig að það var eins ástatt þá reikninga og Æsir-reikningana í Bretland og Hollandi en hvað gerðu þjóðverjar og Svíjar? Þeir leystu málið friðsamlega með Íslendingum þeir lánuðu fyrir reikningunum og fenguðu greitt tilbaka eftir nokkra mánuði með eignum útbúana Þetta hefði verið hægt að gera líka
í Bretlandi og Hollandi. Allt æsemálið var óþarfi. En hvað getum við lært af þessu? Hvað segir þetta okkur okkur? Það til fræg samræða sem þú getur þess skráði. Það samræðuna milli aðþeninga og meliðinga. Þegar aðþeningar eru að gera meliðingum að taka þátt í pelúskaðastríðinu. Og aðþeningar segja við meliðinga þegar þeir treðast við. Sá ríkari hlýtur að ráða en sá lægri að lúta en réttlæti mann á meðal þar aðeins er jafningar reygast við. Þetta gamalt og nýtt lögmál í alþjóðastjórnmálum og það kom í ljós á Íslandi. Þegar að hátíðaræðunum linnti og þegar naktir hagsmunarnir blöstu við, þá skiptu við engu mál. Við vorum eins og meðleigingar. Lönd eiga ekki vini, það hafa hagsmuni. Ísland lítið land á hjara veraldar og á ekkert undir sér. Danir sátu uppi með það eftir gjaldþrot Noregs. Enginn hafði viljað það eins og ég rakti hérna áðan nema eitt stutt tímabil. Bandarísköldinni 1941 til 2006. Og Eggert Ólafsson orti einu sinni þegar enginn bauð í einokunarverslunina fyrir þín gæði físileg, fjöldi sótti þjóða. Nú vill enginn eiga þig, ættar jörðin góða. Þetta hefur verið lýsing á hlutskipti Íslands öldum og áþúsundum saman. Og þó, það sem gerðist var að við vorum skilin eftir á kvöldum klaka og urðum að bjarga okkur og við björgum okkur. Og hvað sína tölurnar? Glitnir í Noregi og Finnlandi og FF-banka voru hirtir með aðstoð stjórnvalda á smánarverði. En Bretar megi eiga það að þar réttarríki og þar voru uppgjöri eðlilegt og báðir bankarnir reyndust eiga algjörlega fyrir skuldum. Það kostaði mörg hundruð milljónir punda að gera það upp fyrir endurskoðendur og lögfræðinga en þeir áttu fyrir skuldum. Allar innstæður hafa verið greiddar í íslensku bönkunum. Endurheimtur hlutfall skuldabréfa er 29% samkvæmt útreikningum Gautabí Eggertssonar og fleiri en samkvæmt tölum sem ég hef fengið frá Bandaríkjunum þá er endurheimtur hlutfall sambærilegra skuldabréfa 24% í Bandaríkjunum. Og það rangt eins og sumir hafa gert, þar með Gauti að tala mest, þriðja mesta gjaldþrot sögunar, þá hefur verið að gera mikið úr íslenska bankahruninu, þó að það hafi verið stórkostlegt áfall fyrir okkur sálrænt. Þetta voru þrjú fyrirtæki og efnahagssamstæður þeirra voru að vísu 115 milljarðar evra, en gjaldþrotið á Íslandi var 65 milljarðar fyrir þau þrjú saman, en fyrir það stærsta kannski 30-35 milljarðar. Síðan eitt sem að rækta að spýra sig voru íslensku bankarnir gjaldþrota? Var þetta alltaf vonlaust? Var það lausafjárskortur sem var að þeim eða var það eiginfjárvandi? Ég get ekki svarað þessari spurningu. Það álitamál. Mervyn King í sinni ágætu bók fjármálakreppuna segir að eitt af því sem fjármálamarkaðir einkennist af segir radical uncertainty eða róttæk óvissa eða djúpstæð óvissa. Ég held að það sé rétt. Það fer eftir því að hvað tímapunkti þú ert, hvort að bankar eru solvent eða insolvent, með nægileg deyfja eða ekki. En Íslendingar urðu ekki harðar úti en aðrar smáþjóðir. Það sem gerði sinns vegar eftir bankarhunið var að Nefjónssynir fengu áheyrn. Þórað Nefjónsson hafði sagt okkur á 1024 að við gætum ekki staðist einn. Við yrðum að hafa kóng. Vilhjómi frá Sabína, hann hefði sagt að það var alveg furðulegt að þetta land hefði ekki kóng. Rousseau sagði að Íslendinga væri villimenn og svo verið Danir að reyna að menta þá í Kaupmannahöfn og annarkvöld vesluðust þeir upp í Kaupmannahöfn eða þeir druknuðu þegar reynda að synda aftur heim til Íslands. Marx og Engels sögðu að Íslendinga væri eina sem úreltu þjóðum sem yrði að víkja. Fólk er apfelli og nánar til tekið sögðu þeir að Íslendingar byggi jarðhýsum, þeir kynni ekki annað en súp og lýsi og þeim er þið órátt eða hefði ekki lyktin af úldnum fiski nálað sér. Þetta er það sem Engels sagði og Marx skopaðist af því að Íslendingar væri að tala einhverja svo kallega hreina tungu í viðtali við Bruno Bauer.
Georg Brandes sagði Ama ætti að hafa gulrót á fánanum sínum. Hann sagði þetta eftir Einar Benediktsson sagt í viðtali við Kaupmannadöfluðin 1906 að við vildum fá íslenska fána og þá hló hann að okkur. Alfred Koppaninn virti enski sagfræðingur, hann sagði að Ísland þyrfti skjól, eins og nefnum sinni sagði, samband við stærra og auðugra ríki. Og eftir bankahrunið þá gengur margir til liðs við þá nefnum sinni. Mistu móðin. En Íslendingar áttu sín svör. Þó Einar Þeræðingur, hann svaraði Þórarni Nævjólfssyni. Hann sagði að konungar veru misjafnir, sumir góðir og aðrir vondir og því skynsamlegast að hafa engan konung. Staðarhóllspáll sagði þegar hann gekk fyrir konung og hirðmenn funda því að hann beigði bara annað hnéð, ég lít hátigninni en stend á réttinum. Og þetta segir Halldór Laxness að sé stjórnmála heimspeking Íslendinga í einni setningu. Jón Sigurðsson færði rök fyrir sjálfstæði Íslands í hugveiku til Íslendinga 1848. Þrenn rök að Íslendinga verið sjálfstæði og fullvalda þjóða hefði alltaf verið. Í öðru lagi að Íslendinga verið sérstök þjóð með sérstaka menningu, sérstaka tungu. Og í þriða lagi að Íslendingar væru kunnur í staðháttum en aðrir og vissu betur en aðrir hvað þeim væri fyrir bestu. Þannig að við eigum svör við málstað þeirra Nefjónssona sem teljum við getum ekki staðið á eigin fótum. Og það sem við eigum að vera, það eru stoltir á þess að vera hrókafullir. Og eftir þessi vonbrigði með aðra þjóðir, líka Breta og Bandaríkjamenn, þá getur verið að sé þó skynsamlegast fyrir okkur að íhuga Atlantshafskostinn. Nánara samstarfið Noreg, Bretland, Kanada, Bandaríkin að ógleymdum Færeyjum og Grænlandi. Vegna þess að við erum ekki á meginlandi Evrópu. En að lokum segir bara eitt. Við Íslendingar eigum sálufélag. Við þessar 35 kynslóðir sem að byggt þetta land á undan okkur. Við tölum sömu tungu og Egill og Snorri og Hallgrímur og Jónas. Og það eitthvað dýrmætt við það að eiga þetta sálufélag og vera með þetta Íslendings eðli sem gerir okkur aðeins sem við erum, gerir okkur stóri spæð okkar í staðan fyrir að við sem bara sýndir í tunnu eða einhver mannhópur inn í einhver hingiðu. Það reyndi á þetta sálufélag okkar í bankahruninu og Icesave-deilunni þegar Nefjónssonir fór á kreik sem hafði alltaf átt nokkurt fylgi á Íslandi og ég get eingöngu lokið þessu með orðum skáldsins. Land, þjóð og tunga, þrenning sönn og ein, þér var ég gefin barn á móðurknýi. Ég leik hjá þér við læk og blóm og stein, þú leittir mig í orðstins háu ég. Ísland, ég heiðum höndum, heitum ver, ég heiður þinn á líf gegn trilltri öld.